Buenas tardes a todas y a todos. Bienvenidos a una nueva edición de Confluencias, encuentro de recitación y palabra viva, organizado por el Grupo Rapsodia. Antes de comenzar, queremos agradecer nuevamente al Centro Cultural Koldo Mitxelena por cedernos este espacio dentro del ciclo de poética y muy especialmente a Jon Obeso por su apoyo y colaboración para que este encuentro sea posible. Agradecemos que este lugar haya acogido Confluencias en estas dos ediciones, permitiendo que la palabra y la poesía encuentren aquí un espacio tan propicio para ser compartidas. Y, por supuesto, nuestro agradecimiento más sincero a todas y todas ustedes por estar aquí. En encuentros como este, el público no es solo quien escucha. Su presencia, su atención y su silencio forman parte esencial de lo que ocurre. La poesía necesita ser dicha, pero también necesita ser escuchada. Y hoy este encuentro existe gracias a vosotros, que habéis decidido estar aquí y compartir este tiempo con nosotros. Confluencias es un encuentro dedicado a la palabra viva y a la fuerza transformadora de la poesía. Nace con el propósito de recuperar la dimensión humana y comunitaria del lenguaje poético, devolviéndole su capacidad de encuentro y resonancia. En una época de comunicación inmediata y fragmentada, propone un tiempo de pausa, un espacio donde la palabra se dice con sentido y se escucha con atención. Aquí confluyen voces diversas, poetas de distintos estilos y procedencias, que encuentran un cauce común en la oralidad. La voz, el ritmo, el gesto y el silencio se entrelazan para crear un espacio poético compartido. El público no es un mero espectador. Escuchar también forma parte del acto creativo que da vida al encuentro. En esta ocasión, además, contamos con el acompañamiento musical de Juanfran Comas y Antonio Lozano, cuya presencia enriquecerá este diálogo entre voz y música. Al finalizar el encuentro, el público también podrá acercarse a disfrutar de los libros de artista de nuestras compañeras Marimar Estevez García, Elena Yerbe Garchotonea y Mercedes García Sieira, integrantes de la Asociación Artiliburu. Sus obras están expuestas al final de la sala. Les invitamos también a seguir acompañándonos en futuros encuentros, en este espacio que hoy nos acoge y en otros lugares donde la palabra quiera seguir encontrándose con quienes la escuchan. Confluencias es, en definitiva, una celebración de la poesía dicha en voz alta, una fiesta de la palabra viva, donde las voces se encuentran y se reconocen. Porque cuando las palabras confluyen, también lo hacen las personas. Y en ese encuentro, la poesía renace. Bueno, Arratsaldeon, buenas tardes. Como veis, tanto Eva como yo estamos súper contentos de que haya venido otra vez tanta gente a acompañar a Confluencias. En realidad, Confluencias nace de un grupo que tenemos en Tabacalera, que estamos un poco locas por la poesía y locos. Tenemos dos locos maravillosos también. Y bueno, pues ahí estamos los martes y trabajamos la poesía de una manera que pensamos que es importante, que es con muchísimo respeto hacia los poetas y hacia la palabra. Investigamos lo que quieren decir, intentamos sentir lo que quieren transmitir. Y bueno, para mí personalmente es un trabajo muy creativo y bueno, no me canso de decir que estoy muy contenta con el grupo porque me aporta muchísimo. Como veréis, lo van a dar todo. En esta ocasión tenemos dos participantes que comienzan, que son Elena y Ángel, que se van a estrenar en Rapsodia, y luego vienen tres poetas de Donosti, dos de Rentería y una de Oyarzun, que van a venir al micrófono abierto también a acompañarnos y a confluir, porque lo importante es confluir y compartir. Así que, pues nada, yo creo que vamos a empezar. Empezamos con María. María, prepárate, que subes. y luego nos acompañan estos maravillosos chicos que estamos encantadas, que en enero fue fantástico tenerles porque refrescan. Si no, la poesía se hace muy intensa y ellos nos dan mucho aire y mucha vida.
Muchas gracias. Buenas tardes. Es un placer el estar en este entorno maravilloso, rodeados de todos ustedes. Soy María Díaz, pertenezco al grupo Rapsodia que dirige Maite Lorenzo. Soy extremeña. Estuve en Extremadura hasta los 25 años. Con 25 me vine a vivir aquí y hasta ahora. Soy autora de 2 poemarios. Luceros en mi sombra, 2018, y La casa encalada, 2025. Es una recopilación de mis últimos poemas y en ellos hablo de mi infancia, de mi pueblo, de mi casa y otros temas inherentes al ser humano, como son la incomunicación, la soledad, el amor, el desamor, la muerte, que puede ser una muerte física o una muerte emocional. Te llamaba, pero no oías. Tú nunca oías. Nadie mojaba de lluvia las calles solitarias como yo. Me cruzaba con miradas llenas de misterio y se posaban en la mía. Ya no llueve. La noche comienza y empieza a grisear. Yo también descanso, envuelta entre sábanas blancas. No estoy sola. Me acompaña el murmullo cansado de los árboles, el ruido del viento que entra por las aristas de mi ventana y el canto alegre de un mirlo enamorado. Me acompaña mi libro de poemas, mi taza humeante de café caliente y mis muebles, carcomidos ya por el paso del tiempo. Allí guardo tus recuerdos y esa sombra tuya rebelde que nunca quiere marcharse. La casa encalada. En una casa de pueblo siempre hay una pared blanca, un recuerdo y la ausencia de una sombra amada. Siempre hay un trozo de jamón verde y agua clara para lavarte la cara, un café caliente y una tostada con mermelada, y fuego para calentarte, y una mano para arroparte, y un baúl donde duermen los recuerdos, y un hermoso espejo donde mirarte. El final del verano. Terminó agosto. Un viento cálido me acaricia la cara. Los árboles murmuran con el viento y acarician mi alma. Y yo me ovillo a mí misma en la Casa Blanca. Ovillo mis piernas con mis manos y mi pelo ovilla mi cuerpo como si de una madeja de seda fina se tratara. Y pienso y siento que no necesito nada. Siento que me place el café que me tomo en la terraza y las rosas blancas que hay en la jarra junto a la ventana. Sueño. Me siento en la mecedora que tanto amaba y sueño que aparecen nubes blancas que se convierten en hadas y me llevan a un país de libertad donde todo se ama. Y allí estás tú.
Cuadro de otoño. Noche tibia otoñal. Sensación de placidez. Noche de trazos pintados. Cielo de color azul nublado. Noche de amar y amor, de ruido silencioso que sabe a soledad. Noche de hojas muertas que caen sobre mi pelo al caminar. Noche de bares encendidos con olor a vino, cigarro y jazz. Noche llena de sombras persistentes, de sombras para amar. Bueno, este poema es un poema especial porque ahora que estamos aquí sacando el verso a la calle para que no permanezca metido en los cajones de los escritorios y de las bibliotecas, pues yo hice este poema. Muere de silencio el verso y el mar tiembla cuando se siente solo. Tal vez tiembla de nostalgia de las noches que pasa en soledad. Tal vez quiere que me quede y le lea un poema y pasé por su orilla con mis pies descalzos para sentir mi piel en la piel de su espuma. Tal vez quiere que me quede y cuando la vida tal vez quiere que me quede y cuando la vida nos pese, yo vuelva y nos fundamos en un beso. Bueno, este ya es el último poema, se llama Despedida. Era un atardecer gris. En las calles solitarias, un músico nos regala la calidez de una melodía llena de nostalgia en la puerta de un café. En otoño, todo se envuelve en melancolía, los recuerdos se acumulan, la suavidad de tus manos, la belleza de tus labios, el perfume que va dejando tu rastro al pasar y tus palabras, que casi apenas sin decir van llenando el aire de dulzura. Todo es como era ayer, pero tú no estás. Me dices adiós y el tren arranca para siempre otra vez. Muchas gracias.
Yo soy Marimar Estevez y nací en Bañovares, provincia de Salamanca, pero vivo en Donosti desde hace ya muchísimos años, toda una vida. En 2012 descubrí el libro de artista y desde entonces participo con mis obras en diferentes exposiciones, colectivas e incluso solitarias, en Donosti, Rentería, Urretxu, Hondarribia, Madrid, Toledo, Punta Umbría, Bilbao, bueno. Y como miembro de Arte Liburu 21 organizo conferencias, talleres, recitales en torno al libro de artista. Participo desde hace varios años en el Festival de Poesía Experimental Espoesía Euskadi, que se realiza en la margen izquierda del río Nervión, en Bilbao. Y como miembro de Rapsodia, recito en diferentes recitales. Soy la organizadora del recital contra la violencia de género Ni una menos, que organizamos alrededor del 25 de noviembre todos los años en Pasaya. Y en 2024 la editorial Lupi, La única puerta a la izquierda, me publicó mi libro de poemas titulado Pisando cristales rotos. El retrato. Nunca conocí a mi abuela. Cuando era niña me miraba desde un cuadro colgado en la pared, un retrato en blanco y negro. Me miraba desde sus ojos oscuros, pero mi abuela tenía los ojos verdes. Yo sentía miedo de esa mirada. Parecía mirar el infinito con los ojos ciegos. Tapaba su pelo con un pañuelo negro que apenas se diferenciaba del color de su ropa. Mi abuela casi toda su vida vistió de luto. Me miraba mi abuela desde la pared. Me miraba mi abuela desde la pared con su rostro de anciana. Aunque mi abuela murió joven. Nunca sabré cómo amaba a mi abuela, ni cómo sonaba su risa. Hoy he sabido que ese era un retrato post-mortem. Vigía. Cada impulso de luz explotando desde el núcleo, mientras la vida se nos escapa. Que no parezca que he vivido en vano. Adrián Rich. Pierdo la mirada en la frontera azul del horizonte, en esa línea rotunda que separa en dos el mundo. Busco los goznes que separan los azules para evitar que se plieguen uno sobre el otro y toda la materia del cielo se desplome hacia el fondo marino. A veces me parece oírlo rechinar. Entonces mis ojos se abren desorbitados, intentando ver más allá de ese lugar inalcanzable, más allá de ese barrote imaginario que nos mantiene encerrados en el mundo. No hay escapatoria. Algún día cederá esa esfera sobre sí misma. ¿Qué será de nosotros cuando los miedos se hagan cataclismos y seamos aplastados por el azul vibrante, sin poder ver los astros colapsando? Este poema lo escribí pensando en la felicidad que me produce el estar rodeada de gente que me quiere y que le quiero. ¿Qué es materia estelar? En la vastedad del espacio y en la inmensidad del tiempo, mi alegría es compartir un planeta y una época contigo, del astrónomo Carl Sagan a su esposa, también astrónoma, Andrew Yang. Tú eres materia estelar. Tú eres partículas de carbono. Tus átomos se formaron en el núcleo de las estrellas. Eres el resultado de la fusión nuclear que transforma el hidrógeno en helio hasta colapsar y estallar. Tu mano derecha está hecha del carbono que dejó el caos de una estrella. Puede ser que tu mano izquierda sea el resultado de la explosión de otra estrella diferente.
Quizá tu pelo, cada uno de tus pelos esté formado de diversas estrellas y tus ojos brillan porque guardan el secreto de miles de astros ya desintegrados. Y yo, que también soy materia estelar, átomos de carbono, de hidrógeno, de oxígeno, pequeños fragmentos que se han unido. Soy portadora de partes del bosque profundo y de la armonía de la arena de las playas. En mí dormitan el volcán y el colibrí y la dura roca donde crece el musgo. El mar inunda mis ojos, mientras por mis venas palpita el agua de los arroyos. Con todo el cosmos formándote, has llegado a mi espacio y hemos coincidido en este microsegundo de tiempo estelar, en esta metamorfosis de los elementos. Somos pequeñas partículas temporales que coinciden, se mezclan y se unen, sabiendo que como hojas caducas no sobreviviremos al paso del tiempo y nos transformaremos como todo el universo. Este poema está escrito, en 2025 se realizó en Expoesía el Festival de Poesía Experimental dedicado a Vicente Huidobro. Y yo escribí este poema en honor a él. Se titula Viviendo a Huidobro, Altazor. Los verdaderos poemas son incendios, de Vicente Huidobro. Nací al anochecer, en ese temblor donde muere el día y hace vibrar las estrellas fugaces de agosto. Un día dejé atrás las planicies que me vieron nacer y abracé las montañas, el canto de los pájaros bajo la lluvia y el mar. Mi padre cantaba segando las espigas doradas, que ya maduras humillaban sus cabezas radiantes mientras su voz acariciaba las amapolas. Mi madre guardaba silencios entre la ropa recién lavada tendida al sol. Los arbustos rendían sus ramas y hacían reverencias al frescor repentino. Hay en el mar arcoíris que pierden sus colores bajo el horizonte. Azules y verdes se vuelven grises y ocultan las cuevas marinas a los ojos de los hombres. Cuando la brisa sopla tempestades a una tímida nube de verano, saltan los peces al amanecer, centellean en plata bajo la luna, roban bocanadas de aire a la atmósfera que tragan con el cepo de sus bocas y las devuelven al mar en burbujas flotantes. Las montañas vigilan, imponentes, las atraen con cantos de sirena hacia sus rocas prehistóricas, las rompen en pedazos de espuma y las devuelven al mar, en oleadas rendidas y sumisas. Hay una confabulación entre las montañas, el cielo y el mar. El ser humano solo puede aceptarla, como las amapolas aceptan esconderse entre el trigo, como los arbustos aceptan soportar el peso frío de la ropa recién lavada, como el sol acepta perderse el espectáculo de las estrellas fugaces cruzando el cosmos. Meteoros que se destruyen al cruzar la atmósfera, cuando arden sus átomos y vuelven a ser nada, la nada. La nada que éramos antes de nuestro nacimiento, la nada que volverá a nosotros con el último suspiro.
Victoria, 1953. Entre la tierra y el mar. Donostia, San Sebastián. Al fin se abrió una vía de agua, impetuosa, locuaz, irreverente. Dulces palabras y un prodigio, la poesía. Perezosa, cae la nieve, un silencio plúmbeo de alas extendidas, escamosas, plateadas, como las de un pez del olvido. Un pálido claro de luna por sobre las techumbres de los establos y de las casas, barcos de vapor y el humo de las chimeneas, que en una extraña derrota va buscando los mares del sur. En mi mano siento la tibieza acogedora de una taza de café. No oleré sus pozos. ¿Para qué? Nada podrá hurtarme el mágico momento en el que la nieve, perezosa, cae sobre mis párpados. Cae la nieve y la tierra descansa. Extiende sus sábanas blancas, bordadas con todos los nombres de los seres que habitan el valle. Nada se mueve, ni tan siquiera el alba. Pena le da interrumpir la quietud de la noche. Acaban de apagarse las luces del obrador y el alma reanuda su marcha, desperdigando a su paso el aroma de los bollos y las hogazas. Abandónate al olvido de colores nuevos. Cae la nieve, que todo lo cubre de blancos infinitos, sin sendas ni caminos, ni huellas que rastrear. Todo está bien y por su orden. Orgullosos los abetos, los animales y las plantas alimentan los rescoldos de un fuego inextinguible, al igual que tú. Cantan a capela con voz inaudible los copos de nieve, con sus roces mínimos, arrullos dormidos al calor de una noche de invierno. Corazón, un tiempo detenido en las arterias que no oxigenan un corazón grande, que a duras penas late. Si tú pudieras, lo acariciarías como al cachorro que un día fue. Viejo y cansado alberga toda la sabiduría del mundo, el amor, la rabia y la calma de una noche de verano. Habla con él, habla contigo. Tenéis incógnitas no resueltas, saltos de obstáculos y galopar de penas. Ruedan lágrimas con la fuerza del agua. Derrotas. Reniegas de tu vida y de una vida que pudo ser y no fue. La pena y la rabia navegan en el mismo camarote de tercera que ha conformado la fortaleza de tu carácter.
Hoy la mar está rizada. Sube a cubierta. Escucha la voz del viento. Ella te dice que Moby Dick busca en otras derrotas al capitán Ahab. La sibila. Palabra. Bala trazadora que vuela sin rumbo fijo. Realidad. ¿Verdad? ¿Mentira? Sibila de altos vuelos grabada en un bloque de piedra. No conoces ley ni dueño. Eres esa ladrona muñidora de enredos. Malquerida palabra. Tabla de salvación de los hijos de Eva. Te apoderas de lo que no tiene nombre. Asombras aquello que no se nombra. Eres el pálpito de una certeza que existe. Tienes el valor del absoluto y la misericordia de una mentira piadosa. La rosa. Esa rosa de sangre, de fino talle, perfecta. Corola resplandeciente de engañosas lágrimas, hurtadas a un rocío que solo revela su aroma de amor y de muerte. A aquellos valientes que templan sus pétalos en el calor de unas manos que no claudican al dolor punzante de sus espinas. Y ahora, para terminar, un juguete. Ebúrnea rosa, narcisa poesía, tú me rondas cada día, me encelas, me engañas, dices que me amas, que junto con Lope y Quevedo arderemos en el infierno. Me engañas, sí, pero me lo dices tan bonito que yo siempre te creo. Y tú, Nanta, por un momento también lo crees. Te tengo fe, poesía, no podría vivir sin metáforas, sin nódulos amorosos, sin valles nemorosos, donde nuestras cabelleras caracolean y se enredan. Mi gentil mentirosa, siempre estaré por ti, libreta en mano y el sugerente cálamo de oca. Tu levedad promiscua me encandila, mi dulce verso suelto de la vida. Adiós, chata. Nos vemos en cualquier esquina. Llevo una rosa en la solapa.
Buenas tardes. Soy Marta Ugartechea y soy de Eibar. Voy a recitar una selección de poemas que están relacionados con el mar, incluidos en mi poemario Mientras tanto, la vida va cambiando. Mientras tanto va cambiando, mientras tanto va cambiando, ni los mismos sitios, ni bares, ni calles, ni parques, ni bancos. Nuestra época, nuestro tiempo, los de antes. No faltamos ninguno, ni los que brujuleando se quedaron. Amigos los de siempre, unidos por recuerdos de noches, de días, de tardes. Amaneceres de risas y lloros, con el malecón vigilante. El bonito, el de siempre, el de antes. Llamados supervivientes de nuestra alma desempolvando lo que estaba dormido, ahora sale a la luz triunfante. Al juntarnos, con solo mirarnos, hacemos un guiño, nos trasladamos, casi con nuestros dedos, podemos tocar el pasado. Ni los mismos sitios, ni bares, ni calles, ni parques, ni bancos. Al despertar esta mañana, y mientras tanto, la vida va pasando. Mar. Tu murmullo me acompaña, es familiar, ahora mismo lo escucho. Desde niña te conozco, tú me acunabas, me dejaba ir contigo. Recuerdos de noches, muchas noches, por muchos locales y algunos tugurios, siempre presente. Fragmentos de lunas, risas, penas. Tan cercano te he vivido que mi cuerpo se contonea a tu ritmo. A tu lado, el viejo malecón, el bonito. Ahora cuando ruges, me asusto. Robamos lo que era tuyo. Me he perdido. Llevo un tiempo que no estoy conmigo. Paseo por las mismas calles una y otra vez sin encontrar la luz ni el camino. Por dentro también rebusco. No distingo mis pasos, deben de estar muy escondidos. Encuentro muchos recuerdos esparcidos sin ningún destino. Entre todos está la playa en la que por última vez nos quisimos. Te busqué por la ciudad perdida, por los bares con otro nombre, por las calles a oscuras, por las canciones de antes, por la orilla del mar donde solo encuentro pisadas perdidas. Y me dijo el viento que parase el tiempo, que tú eras la rosa y yo la espina. Te busqué por los atardeceres de birras y seguí buscando por los recuerdos dorados. Y solo hallé briznas de un pasado que al soplar se convirtió en cenizas. Y me dijo el viento que parase el tiempo, que tú eras la rosa y yo la espina. Me llegaron palabras perdidas, tambaleándose sin piernas, que quizás no tuvieron ni pies en la otra orilla. Y ahora busco la luz, voy alejándome de noches oscuras. Despedida. Guardo en un mullido rincón de mi alma el suave vaivén de las olas y del tiempo. Por los vértices de mi cuarto, voces de niños oigo a los lejos.
A mi paso se ladean el jazmín, el limonero y algún marco travieso, de esos que voy guardando en una caja de cartón, hasta que llegue el momento. Me paro y observo las imágenes, ya de color sepia por el transcurso del tiempo. Aún así puedo distinguir tu melena rubia siempre corriendo y esa carita con su pelo ensortijado que incluso hoy absorta espera un gesto o una palabra que salga de tu boca y llene el silencio. Pasos, susurros de otro tiempo, en trocitos se deshacen los momentos. Los hogares tienen alma, añoranzas y recuerdos. 23 años no son nada. El cuarto de los niños, los cuentos inventados, las estrellas en el techo. Descalza me despido, casi me sobran dedos. Cerraré despacio la puerta tras de mí para que mi hogar no piense que aún habito dentro y no se entristezca con añoranzas y recuerdos. Y para terminar, voy a recitar un poema que se titula Mis importas. Ya no es como antes. Mis importas han cambiado. Mis ojos no hacen guiños al mirarme en las lunas de las tiendas. Ya no es como antes. Si guardo silencio, se oye un tic-tac que no cesa. No me enfurecen ni arrugas ni ojeras, ni tampoco las temidas gafas a las que tan reacia era. ¿Y qué decir de la ropa, que por mucho que estire no afloja? Le echo la culpa al dichoso tabaco, tuve que dejarlo, ni dando brazadas entre el humo mis amigos me encontraban. Ya sé que todo no es eso. Mi reloj sigue su ritmo y mis importas han cambiado. Ahora, lo que hace que rejuvenezca mi alma es vestir mi casa de flores, un paseo por la playa, escribir unos versos, un té con una amiga. Con eso me basta. ¿Será que la vida pasa? Que mi pelo no tiene arrugas, sino tiempo. Que mi piel se clarea con el viento y mis ojos con el brillo de otro tiempo. Gracias. Me llamo Elena y soy de Zarauz. Mi trayectoria en la poesía comienza desde las zonas endógenas oscuras de mi propia experiencia. Y este poema es la continuación de la instalación e intervención artística de una serie de obras reivindicativas que empecé con un grupo de mujeres en el Centro de Arte Contemporáneo de Burgos.
Lo que quiero y pretendo con esta lectura es visibilizar el dolor oculto, el dolor que no se ve, que es el dolor de la depresión biológica, con un porcentaje del 41% de conductas suicidas, porque es un factor psicológico que te devora y te destroza internamente. Pero como dijo Peter Brook, el espacio vacío se construye perdiendo el miedo y caminando por él. Y a mí me gustaría añadir también que es imprescindible penetrar y encogerse en la herida para evolucionar y humanizarnos. Nuestra verdadera esencia nace cuando nos enfrentamos al miedo y empezamos a sentir y habitar el cuerpo. Confianza, el punto negro del vacío o el vacío materializado en un punto negro. ¿Para qué quiero yo una montaña si todo me turba y nada me sirve? Solo busco la paz. Es la noche del peso yermo de la tundra y mi cabeza inclinada se cae. Mi estructura colapsada se desploma y todo se derrumba. Siento el vacío como una falta de base irremediable que genera en mi interior una pérdida de materia y me provoca un desequilibrio y un trastorno psíquico sin tregua. Quisiera ser el resplandor que deja de lado la sombra y vuela firme y segura sobre los tejados oníricos de la obra expresionista de Chagall. Chagall, el pintor poético que me enseñó el concepto místico de la nada absoluta para acceder a un nivel de comprensión superior. Pero hoy todavía la inestabilidad me devora, el tiempo se agota y el eco agudo de un agujero negro y profundo provoca en mí un desorden que me posiciona en las diferentes escalas de hundimiento y me genera sentimientos encontrados con la vida y con la muerte. Solo lamento de un suspiro que termina para morir sola. Y luego todo sobra. Y sobre todo sobra la incomprensión recelosa y dañina que juzga mi actitud. Aquí no hay lugar para los depredadores. Lo humano deshumanizado, sin dirección ni evolución, pertenece al contenedor de la basura. Un animal herido que ataca por dolor solo se calma cuando le tienden la mano e intuye que puede confiar. La confianza es determinante para la sanación. Pero yo por fin he encontrado esa brisa suave y delicada que camina a mi lado y pronuncia mi nombre con ternura. Un soplo al corazón cargado de neuronas celestiales que sustituyen a las viejas neuronas moribundas. Un nuevo espacio genético para sanar mi interior y descubrir desde el amor nuevas posibilidades de existencia. Y por eso sé que algún día abrazaré la tierra y me abrazaré a mí misma con respeto, para estar en calma conmigo y con el mundo.
y entonces podré por fin sentir que yo también soy. La metáfora inalcanzable de Satureja danzando y sonriendo a mi vera. Entonces podré por fin cerrar los ojos y dormir sosegadamente y sin miedo. El poema que voy a leer ahora está inspirado en el libro de Carmele Aguirrezabala titulado Hambre de madre. Lo escribí para un trabajo que hicimos juntas y este relato está basado en un hecho real. Estoy hermética, necesito llegar a mí, pero no sé cómo desnudarme. Suena el canto del gallo en charama y escucho las palabras dulces de Amalur, pero no puedo quererme. Me perdí en el miedo y dejé la sombra de tu cuerpo diminuto en la caballeriza del cochero. No digas nada, por favor, no digas nada. No te pido comprensión, ni siquiera que me escuches. Tan solo hablo en voz alta y te imagino. Quiero para ti el esplendor del crepúsculo que no tuviste nunca. Un arbolito pequeñito que cuido y guardo para ti es lo único que ocupa mi vida ahora. La herida en movimiento es generacional, pero a veces nos toca vivirla en nuestra piel, aunque no sea del todo nuestra. Palabras para Marta. Nere gorputza tentsioz beteta dago, eta nere begininiak hausten ari dira. Errudun sentitzen naiz, ezin dut begiratu. Dana ezerezean desagertzen da. Cómo me duele la chaqueta negra. Cómo me duele. Me duele tanto que la válvula interna se hunde y me ahoga el aire. Espero que el rifle encendido no apriete el gatillo y crucifique mi debilidad. Ezin naiz odeietara heldu, nun izkutatu dira. La yegua me besa y me lame la trenza para deshacer el ovillo enmarañado en mi cabeza. Quisiera dejar de ser un dolor agudo permanente y desplegar mis alas a la vida para convertirme en una delicada mariposa de papel. Hija, yo que no te pude sostener porque siempre respiraba en la mirada herida de la sangre oscura, ojalá nos veamos cuando la luna se caiga y las dos estemos envueltas en el nido púrpura del llanto.
Buenas tardes a todos. Mi nombre es Ángel Sevillano y bueno, me vio nacer Toro, ciudad histórica de tierras de trigo y vid. Me encanta pasear, escuchar música y cantarla. En estos momentos aprendí de rapsoda y poeta. Os voy a recitar Retrato de Antonio Machado. Espero que os guste. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Mi juventud, 20 años en tierras de Castilla. Mi historia, algunos casos que recordar no quiero. Ni un seductor mañara, ni un bradomín he sido. Ya conocéis mi torpe aliño indumentario. Mas recibí la flecha que me asignó Cupido y amé cuanto ellas puedan tener de hospitalario. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno. Y más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy, en el buen sentido de la palabra, bueno. Adoro la hermosura y de la moderna estética corté las viejas rosas del huerto de Ronsard. Mas no amo los afeites de la actual cosmética, ni soy ave de esas del nuevo gay trinar. Desdeño las romanzas de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguir, me paro las voces de los ecos y escucho solamente entre las voces una. Soy clásico o romántico, no sé. Dejar quisiera mi verso como deja el capitán su espada, famosa por la mano viril que la blandiera, no por el docto oficio del forjador preciada. Converso con el hombre que siempre va conmigo. Quien habla solo espera hablar a Dios un día. Mi soliloquio es plática con ese buen amigo que me enseñó el secreto de la filantropía. Y al cabo, nada os debo. Debéisme cuanto he escrito. A mi trabajo acudo, con mi dinero pago el traje que me cubre
y la mansión que habito, el pan que me alimenta y el lecho en donde yago. Y cuando llegue el día del último viaje y esté al partir la nave que nunca ha de tornar, me encontraréis a bordo, ligero de equipaje, casi desnudo, como los hijos de la mar. Gracias. De León Felipe, el poema titulado Qué lástima. Qué lástima que yo no pueda cantar a la usanza de este tiempo lo mismo que los poetas que hoy cantan. Qué lástima que yo no pueda entonar con una voz engolada esas brillantes romanzas a las glorias de la patria. Y qué lástima que yo no tenga una patria. Sé que la historia es la misma siempre, que pasa desde una tierra a otra tierra, desde una raza a otra raza, como pasan esas tormentas de estío desde esta a aquella comarca. Qué lástima que yo no tenga comarca, patria chica, tierra provinciana. Debí nacer en la entraña de la estepa castellana y fui a nacer en un pueblo del que no recuerdo nada. Pasé los días azules de mi infancia en Salamanca y mi juventud, una juventud sombría en la montaña. Después ya no he vuelto a echar el ancla y ninguna de estas tierras me levanta ni me exalta para poder cantar siempre en la misma tonada al mismo río que pasa rodando las mismas aguas, al mismo cielo, al mismo campo y en la misma casa. Qué lástima que yo no tenga una casa,
una casa solariega y blasonada, una casa en que guardara, a más de otras cosas raras, un sillón viejo de cuero, una mesa apolillada y el retrato de mi abuelo que ganara una batalla. Qué lástima que yo no tenga un abuelo que ganara una batalla retratado con una mano cruzada en el pecho y la otra en el puño de la espada. Y qué lástima que yo no tenga siquiera una espada. Porque, ¿qué voy a cantar si no tengo ni una patria, ni una tierra provinciana, ni una casa solariega y blasonada, ni el retrato de mi abuelo que ganara una batalla, ni un sillón viejo de cuero, ni una mesa, ni una espada? ¿Qué voy a cantar si soy un paria que apenas tiene una capa? Sin embargo, en esta tierra de España y en un pueblo de la Alcarria hay una casa en la que estoy de posada y donde tengo prestadas una mesa de pino y una silla de paja. Un libro tengo también. Y todo mi ajuar se halla en una sala muy amplia y muy blanca que está en la parte más baja y más fresca de la casa. Tiene una luz muy clara, esta sala tan amplia y tan blanca. Una luz muy clara que entra por una ventana que da a una calle muy ancha. Y a la luz de esta ventana vengo todas las mañanas. Aquí me siento, sobre mi silla de paja, y venzo las horas largas leyendo en mi libro y viendo cómo pasa la gente a través de la ventana. Cosas de poca importancia parecen un libro y el cristal de una ventana en un pueblo de la Alcarria. Y sin embargo, le basta para sentir todo el ritmo de la vida a mi alma. Que todo el ritmo del mundo por estos cristales pasa cuando pasan ese pastor que va detrás de las cabras con una enorme callada. Esa mujer agobiada con una carga de leña en la espalda. Esos mendigos que vienen arrastrando sus miserias de pastrana. Y esa niña que va a la escuela de tan mala gana. Oh, esa niña. Hace un alto mi ventana siempre y se queda a los cristales pegada como si fuera una estampa. Qué gracia tiene su cara en el cristal aplastada, con la barbilla sumida y la naricilla chata. Yo me río mucho mirándola y le digo que es una niña muy guapa. Ella entonces me llama tonto y se marcha. Pobre niña. Ya no pasa por esta calle tan ancha caminando hacia la escuela de muy mala gana, ni se para en mi ventana, ni se queda a los cristales pegada como si fuera una estampa. Que un día se puso mala, muy mala, y otro día doblaron por ella a muerto las campanas. Y en una tarde muy clara, por esta calle tan ancha al través de la ventana vi cómo se la llevaban, en una caja muy blanca, en una caja muy blanca que tenía un cristalito en la tapa. Por aquel cristal se la veía la cara lo mismo que cuando estaba pegadita al cristal de mi ventana. Al cristal de esta ventana que ahora me recuerda siempre el cristalito de aquella caja tan blanca. Todo el ritmo de la vida pasa por el cristal de mi ventana. Y la muerte también pasa. Qué lástima, que no pudiendo cantar otras hazañas porque no tengo una patria, ni una tierra provinciana, ni una casa solariega y blasonada, ni el retrato de mi abuelo que ganara una batalla, ni un sillón viejo de cuero, ni una mesa, ni una espada, y soy un paria que apenas tiene una capa. Venga, forzado, a cantar cosas de poca importancia.
Arratsaldeon denori, buenas tardes a todos. Me llamo Mercedes García y voy a leer una serie de poemas que aparecen en mi poemario dentro de una bombilla, salvo el último que es inédito. Una gota de agua. La vida viaja en una gota de agua que se desliza por el cristal roto de un edificio en ruinas tras su época de esplendor. Roza el filo antes de caer, dejando a su paso la serpenteada línea por la que quizás se cuele una pizca de sol. La felicidad. Los viernes por la tarde eran lo mejor de la semana. Salir del colegio, correr calle arriba, subir las escaleras y colarme entre los brazos de mi madre. 2 días de fiesta, horas infinitas. Ninguna obligación escolar conseguiría apartarme de su lado. Yo entonces no lo sabía, pero eso era la felicidad. Nunca volvió a ser tan sencilla. Esperanza. Ahora que he aprendido a seguir tirando por la vida, de nuevo te presentas sin previo aviso, seduciéndome con tu discurso de renovadas ilusiones y entusiasmo pueril, como si, después de todo, algo bueno me esperase. Y es cierto que me siento bien cuando te tengo a mi lado, pero me da miedo. Te he visto tantas veces salir corriendo. No te miento, Esperanza, no te miento si te digo que no me fío de ti. O me juras que esta vez será distinto, o márchate lejos, ahora sí, para siempre. Nuestros asuntos. Heizkibel, Lezo. ¿Será que hoy me siento optimista? Estas pequeñas nubes blancas me parecen salpicaduras de los errores cometidos que pronto se disiparán.
nada. Nos faltamos, amor, y nos morimos, y nada haremos ya sino morirnos. Jaime Sabines. A través de la persiana de mi habitación entra una lluvia de luz que no me alcanza. Mientras sigo, no sé si horas, días, mirando al techo, hacia el trozo de sol que quedó atrapado dentro de una bombilla. Insomnio. Me miro en la luna y no veo a nadie. Vuelve el pasado. Una pareja hacia alguna parte. Cogidos de la cintura, hablan, sonríen. Los besos se acercan, los labios se acercan. Un beso juguetón y siguen su camino con mi envidia detrás. Destellos. Las ideas son como peces. David Lynch. La niña lleva la blanca luna de esta noche en sus redondos ojos, puros como las aguas de la laguna donde nada el pez dorado, que esconde entre sus escamas los destellos del poema que no leerás, pero te escribo. Muchas gracias. Arratsaldeón, soy Violeta Morcillo y vengo de Lezo, aunque como María nací en Extremadura, donde viví hasta los 7 años. Voy a recitaros una selección de poemas extraídos de varias antologías colectivas en las que he participado, pero no quiero empezar sin antes agradecer al grupo Rapsodia por habernos invitado a compartir con ellas esta tarde tan maravillosa de confluencias poéticas. Voy a empezar con un poema que dediqué a un conocido poeta donostiarra, Carmelo Iribarren, que también es un magnífico profesor y al que le debo mi vuelta a la poesía. Se titula Poeta de ciudad. Toda ciudad pequeña merece tener un poeta que sepa cómo mirarla, que le escriba versos con lluvia y espuma de mar mientras pasea, que se siente en los bares, pida un café amargo como tantos momentos e invite a la poesía a pasar la mañana junto a él, a observar la vida
de refilón, sin prisa, y dibuje en ese aire viciado estrofas que cuenten que la gente de los bares va a lo suyo y no ven que la poesía se oculta en la pátina de olvidos de las mesas o en las parejas de viejos que saben cómo mirarse a los ojos, o en el camarero que limpia los vasos mientras sueña con ser poeta. Solo la luna. El viento de esta noche, cansado de darse cabezazos contra los árboles hasta torcerlos, se ha retirado a una cueva oculta entre la hojarasca. Tras el vendaval, solo permanecen las aguas del río, que mansamente se deja engullir por el mar, cansado de entretener surfistas. Unas nubes de invierno prendidas en los montes que rodean la ciudad. Y la luna, que añora el impetuoso viento y se ha quedado a esperarlo, vigilando sobre los tejados. Despedida. El silencio, verdadera lengua universal, es el mismo en todas partes. Juan Ramón Jiménez. Esta tarde apenas una brizna de viento perturba la calma. Sentada en un banco del jardín, me despido del silencio. Sé que me esperará. Sospecha que no habrá ningún otro en ninguna parte que me acompañe como él. Otro otoño. La luz se nos esfuma precipitada junto a un año más que querría frenar tras el verano tan corto como una noche contigo. Otro otoño nos alcanza desprevenidos y nos huyen las aves y nos dejan las hojas. Y yo me descubro de nuevo esperando un roce de las olas que aún recuerdan tu piel erizada. La dirección del viento. Oigo cómo llueve fuera. Las ruedas de los coches que circulan sobre el asfalto encharcado cuartean la noche, con ese ruido que me impulsa a acurrucarme entre las mantas. Ahora solo se oye el viento. Lo siento tan cerca que se me erizan los miedos y me da por pensar que mi fortuna está en manos de un loco que en cualquier momento puede cambiar de dirección. Y para terminar, cambio de armario. Con paso sigiloso se va colando otoño, por el descuido de septiembre que aún se entretiene en la playa. Avanzan las ganas de recogerse en casa, temprano, para llegar antes que la penumbra y disfrutar del café caliente y el sofá vencido. Por momentos huele a invierno que impaciente precipita chimeneas y sacude mantas. Por momentos se revuelve verano que insurrecto despierta mañanas acaloradas. Confundidos como aves migratorias, luchamos durante días con armarios revueltos y testarudos.
que en todas las estaciones engullen prendas que ya nunca más aparecerán. Gracias. Buenas tardes, muchas gracias por venir y por llegar hasta aquí. Soy Natalia Iglesias Lamela, vallisoletana, aunque llevo 20 años viviendo en Oiartzun. Orduan esan dezaket hemengoa ere banaizela. Ahora os voy a leer unos poemas propios que espero os gusten. Palabras. Al fondo del paisaje, detrás de la montaña, está escondido el destello. Lo sé porque estuve allí, no en el camino abrupto que asciende, ni en la ribera del río que brota, tampoco en el repecho asfixiante, ni en la cima que mira y olisquea los estratos. Estuve allí con mis ojos y mis manos, con las palabras que descienden la garganta, como el agua subterránea de las rocas, acuíferos que almacenan en silencio la carne y el verbo. Al fondo del paisaje, detrás de la montaña, está escondido el destello. Sincronía de labios. Me he acostumbrado a leer los labios de las conversaciones ajenas, asignar abecedarios a leves movimientos para encontrar el inicio del fuego que templa los glaciares o el chasquido de la rama que anuncia la tormenta. Inventar conversaciones que narran historias de la gente común, como nosotros, con bocas y lenguas que decidieron abandonar lo irracional del silencio. Agricultura intensiva. Hablan las puertas, los ríos, los silencios, con otros signos diferentes a los nuestros, pero dicen lo que quieren cuando quieren. Primero la puerta, luego el río y el silencio, siempre. El camino mojado y abundante se aleja de esta civilización de objetos y animales, y en soledad se aprenden las palabras desaparecidas. En esta nueva tierra fértil se esparce el abono para las nuevas palabras. El vuelo de la mariposa tigre castaño. El frío ha atrancado las puertas y el viento se ha escondido bajo las alfombras. Sin movimiento, todo parece antiguo en esta casa. También el ruido ha mudado de los cuerpos a las paredes, músculos enloquecidos de las construcciones en invierno. Todo sigue igual.
quietud, silencio y caos. Mientras, ahí fuera, una mariposa recorre 3000 kilómetros con sus alas. Y yo solo quiero aprender a volar. El amor y la vida. Hay manchas de labios en las paredes y en los dedos. También hay estrellas y pájaros en las copas de los árboles. Gente que anda y silba en la oscuridad. No hablamos. Nos basta el rumor del río. A veces, la lluvia cesa bajo este mismo cielo. Y ahora voy a terminar con 2 poemas, que son 2 escenas diferentes que, por desgracia, nos están ocurriendo últimamente en la vida. Escena primera. La pensión de Procusto. Se pierden por las calles cuerpos en apariencia completos, pero hay manos y pies que deambulan por las cunetas de los caminos. Son seres mutilados. De tanto estirar se descoyuntan los huesos, se deforman las extremidades y se convierten en seres amorfos. En realidad, dejan de ser. Aparecen los expertos en causar malestar y sufrimiento, y para ellos tener la medida perfecta es lo importante. Intentar ocupar los espacios, igual que se intenta encontrar las palabras adecuadas y tratar de sobrevivir de esa manera. En esta pensión, que es la vida, debería de haber camas para todos. Escena segunda. Las yeguas de Diomedes. Si perdiera mi casa y la calle donde está mi casa, si desaparecieran los caminos, si solo hubiera caminos desdibujados, si el polvo lo cubriera todo, si desapareciera hasta el polvo, si el hambre pegara la piel a los huesos y los niños dejaran de ser niños. Liberaría las yeguas de sus cadenas, las haría correr hacia las bestias y acabaría de un soplido con su apetito insaciable por las guerras. Muchas gracias. Bueno, pues eskerrik asko denoi, muchísimas gracias. Nosotros hemos estado muy a gusto con vosotros, esperamos que vosotros también, que os hayáis olvidado un poco de todo. Luego Natalia nos ha vuelto a la triste realidad que tenemos, que es importante, la guerra, que terminen ya todas las guerras. Y bueno, pues que os deseamos lo mejor y que si hay oportunidad de volver a vernos, pues que nosotros estaremos encantados. Un abrazo muy grande y suerte para todos. Thank you.